Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah vel a kan ngeih i nikhat hnu nikhat in zankhat hnu zankhat in Bawipa nih amah mitka ah chuah khawhnak a kan pek. A zaangfahnak thawng in si. Duhthim awk hi kan hmai ah hin thil tampi a um. Cu lakah cun duhthim a kan thiamtertu hi Thiang Thlarau a si. Amah lamhruainak thawng a si. Atu caan ah hin na duhthimnak nih inn ah khan ah inn ah um deuh ko ning ti law cucu na duhthimnak bak si. Thiang Thlarau nih cun hranhram in rian a ṭuan bal lo. Nangmah duhnak tel loin Thiang Thlarau nih sal bantukin an hruai lai lo. Sihmanhsehlaw cu duhnak nei kho dingin na chungah bia a chim i mah cucu nangmah nih yes na van ti tikah Thiang Thlarau bawmhnak le huhphenhnak thawngin hika hmun na rak phak khawhmi a si. Amah zaangfahnak le a vel si caah kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan dawt, mithmai ṭha a kan hoih i mi tampi nih atu lio caan ah hin Pathian hi hnung ah an chit cuahmah cang. Pathian an kaltak cuahmah cang. Anmah pumsa duhnak kha biapi deuh ah an chiah cang. Ram ṭha a si, kan hmai ah nan hmuh ko hna. Hi tluk biakinn ṭhaṭha rak neimi hna hi ai pummi cu barawh zat lo tein si cang. Mino biakinn a phanmi an tlawm tuk cang. Tarnu tarpa te an si. A phung men in biaknak phung sawhsawh ah an um cang i biaknak muisam taktak, biaknak i a ṭhawnnak taktak, biaknak i a thlum-alnak taktak kha a zor cuahmah cang. A zor cuahmah cang. Cu lakah cun nang le kei nih Pathian kan thangṭhat rihmi le biakinn kan fuh rihmi le kan panhmi hi amah lamhruainak thawng le amah kilvennak thawng a si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Pathian sinah lawmhnak bia ka chim zungzalmi cu hi a si. Pathian miphun dang nih cun mifim mi mithiam mi an tampi i miphun sang hna nih hin Pathian kan herh lo an ti i Pathian an hlawt cuahmah i cu mifim mithiam misang kan timi hna nih khin an thluak nih a tuak i an thluak nih a ruah i an thluak nih a hei ruah khawh ti lomi paoh khi cu an zum kho ti lo. A si kho lomi ah an ruah cang. Cucaah cun Pathian hi hme tuk in an hmuh i an thluak nih a tah khawh tiang vial lawng cu tiang vial lawng in Pathian hi an tah cuahmah i an chiah cuahmah i cu lawng a si lo miphun sang miphun fim ti kan ruahmi hna nih a nungmi Pathian kha biaknak caang an hngal lo i milem hmai ah an kun cuahmah i anmah kut nih a sermi milem hmai ah khan a holh kho lomi hna a nei na tein a thei kho lomi an vansan ni ah an awlokchon ni ah rak kan bawm law tiah he ti an kun hnawh i an biak i kawl holh in cun puzaw pah ta ren ti he tiah pangpar an pek ei awk thingthei a phunphun an pek a ei piak kho hna lo an vansan ni an auh len zongah a theih piak kho hna lo an chawnh len zongah chawntu an nei lo cu lakah nang le kei nih santlai lo te kan nu le kan pa siangkainak hmanh a rak nei lomi catang ngei lo te nu le pa fa chung in khuate fa na chuakmi kan si na tein cu a hngalhnak a tlawm tukmi hna theihnak a tlawm tukmi hna sinah a lian ngan tukmi Pathian hi hme tein a van i ser le kan hngalh tawk le kan theih khawh tawk in Pathian a rak i phuang le amah hngalhnak cu kan chungah a chiah i miphun dang hna sinah a thuhmi an hngalh khawh lomi biathup biathli a kan hngalhtermi le cu a lianngannak phuan hnawhmi miphun kan si hi thlawchuakmi vialte lakah thlawchuakmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu Pathian nung a neimi kan si hi a hmai hngal tuk dingmi kan si. Cucaah cun khoika hmun hmanh ah mi zei hna hmai hmanh ah ka Pathian hi ka zahpi bal lo. Nauta tuk dirhmun in hitiang a kan cawisangtu hi Pathian a si cu. Cawleng hmanh kan rak hmu kho lo. Sabing cit awk zong kan rak nei lo. Harsa tuk in a rak rami kha Bawipa nih a kan lehthal ning hi ruat hmanh. Miphun ngan ngan tiah kan rak ruahmi hna Rengkun i siang kan rak kai lio hna le bang ahcun Sweet Kung Se ti timi hrawnghrang i khuachung i kan rak i chawh hrawng i Mirang pawl camera vai tiap pipi hi chan chan pismi van merhmi an van i bai i kan hmuh nak hin a dawi bakin kan rak dawi hna cu. Mirang hmuh khawh le mirang va chawnh khawh le mirang he hmaan vai thlak khawh kha a sang tuk ah khin kan rak ruah. Cu tluk in kan rak zohchomi hna Mirang hna tu nih khan Pathian an hlat cuahmah le Pathian a hlatmi hna paoh cu an tla thluahmah. An tla thluahmah. Cucaah cun anmah tu kha Pathian nih anmah ramcia cungah a pawn chuah hna le inn lo le lo lo in inn a hlang i a vakvaimi an tam tuk. Homeless an tam tuk. Tuchun zongah kan i chawhnak ah homeless pa ka hei muh ko. Pumrua ṭhapi a ṭhu ko len awk hlawh in fangkhat fanghnih te pek rua patlingpi lam cungah a ṭhuttertu kha zeidah a si? Pathian nung thimnak caang a hngal lomi hna le Pathian a hlawmi hna cu an chan ah an tla thluahmah. Canada ram te hna kan hnung ah ka va phan le ram ṭha tiah kan rak ruahmi hna refugee tampi a kan lami an si. Sinain an uktu an siangpahrang le an tamara hna nih prime minister hna nih Pathian an van hlawt i ninglo le canglo in pumsa duhnak an van i thim i si te hna tayawun bakin zuarnak a van pek cu drug mu si dawh tayawun bakin Denmark eh New Zealand ah cun sorry Canada ah cun Dawr bak khi tayawun bak in phutnak nawl a pek hna cu. Ngakchia zong nih kum tling lo zong nih duh chung in muṭhai cawk khawh khin dawn cawk cu. Cuticun an tlung an leng. Cucaah cun Pathian kha an kaltak caah Pathian a kaltakmi hna cu Bawipa nih a ṭhumh hna i an tla thluahmah i an ram chungah university ṭhaṭha a um na tein anmah ram chung in fanu fapa university a kai dingmi fanu fapa an nei ti lo. Cacawn an huam ti lo. Ka raih si an ti. Tang tangkua tanghra year 12 tiang an van kai in cun siang kai uni kai an huam ti lo le an tlong an leng le sehzung tete a rian an ṭuan le an university ah siang kai dingmi anmah rammi an tlawm tuk cang um ti lo le ramdang mi kha he tiah student visa na lak hna. A lak hna i Canada i college ṭhaṭha university ṭhaṭha ah khin 80% khi ramdang mi lawng te an si. A tam u cu India an si. Ramdang lawng 80% bak van tuak hmanh. 20% te lawng hi anmah rammi an si. Cucu an lung a fak. An lung a fak le an thinhang le he tiah sanda an piah cu. Sanda an piah len zongah a kai awk an um lo ahcun an lak hna pei hauh cu lo mei. Zeitluk i kan thinhung kan ti i kan langhter zongah Bawipa nih a kan ṭhumh rawh hnu ahcun i cawi awk a ṭha ti lo. Pathian duhnak a kaltakmi hna, Pathian hnung a chipmi hna cu Bawipa nih a ṭhumh thluahmah hna. Cu lakah nang le kei hi tluk ah ram ṭha ah an inn ṭha ṭha an lo ṭha ṭha an inn sakmi pawl khi design kanmah tein i suai usih le sa usih kan thiam nemmam lai lo. Hi tluk inn ṭha ṭha kan kut nih a sak lomi anmah tu kha a pawn chuah hna le anmah tu kha inn hlang in an um le kanmah tu anmah inn ṭha ṭha kan um. Inn khat lawng a nei lomi nan tampi cang lai. Kannih Australia hna cun inn hnih inn thum a neimi an tam tuk cang. Kanmah Laimi sin tu ah dawh Mirang nih inn an kan hlan cang cu. Anmah rammi tu kha an vakvai le awkhlawh an um lio ah nang le kei ei le din thawthaw in fen le eih ni puan dawhdawh in kan i thomh hi Bawipa kan i tlaih ca pei si cu. Bawipa nih a kan cawisan ning hi ruah setsat ahcun laam lo in um khawh ding si lo. Thangṭhat lo in um khawh ding si lo. Kan laam hnawhmi hi Bawipa dawh si aw. Kan thangṭhatmi hi Bawipa pei si cu. Na Pathian cu na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak in na biak lai, na thangṭhat lai ti pei si cu. Kan thazaang ai tel chih. Kan thazaang he Pathian kan biak kan thangṭhat. Laimi Bawipa nih a kan cawisan tuk. Nikum kum hmasa i USA 2023 ka va kal lio ah khan an ka chimh le ka nih chuak tuk. Online thil an cawknak sehzung cu zei ma si cu? Zei company ma si kha? Ha? Amazon. Amazon company ah Mirang pa pakhat kha a kei cu rian ka chuak la tin ti cu. Azia rian cu na chuah lai tiah a manager pa nih a hal le a kei cu holh ka thiam lo ti. Holh ka thiam lo le hika sehzung cun rian ka ṭuan kho lai lo ti. Mirang pa nih khan khaka sehzung ah khan Lai holh a thiam lo caah an ram ah rian ṭuan kho ti lo. Amazon ah cun a lu a tlaimi rianṭuanmi paoh Laimi lawng te an sang cu. Cucaah cun Mirang pa man nih holh ka thiam lo le rian ka ṭuan kho lo ti cang. Cutluk dirhmun tiang an Bawipa nih a kan cawisan. Nannih ram cu hi motor a lian tukmi hna ai cipmi nan um lo hi. USA ram ah cun an motor hi a let ning hi truck an ti le mu. Lian pipi. Cu chungin cun Lainu hme tete. Laipa hme tete kha van i tlaih chom khin. I tlaih chom in kan kai, i tlaih chom in kan ṭum. Mangtara pipi bak si. Cu ahcun motor hme tete chia nawn tete. 1980 hei ti hrawng 76 hei ti meih hrawng hrang ah khan Mirang hi tiat pipi he nung chuak le kun kru khin ruahsat man ahcun na nih a chuak lai na tein na ruahsat man ahcun Bawipa nih zeitluk in dah a kan lehthal zeitluk in dah a kan cawisan cucaah cun cu Pathian cu i tlaih ko i tlaih ko. Hawi dang nih hlaw hna hmanh seh nang cu tlaih ko. Zapi hlah zeiti an ti zongah cuti ne khati ne an ti zongah na zei poi hlah. Bawipa na thangṭhatnak ah cun na thazaang zong tel ko seh. Lam ko thangṭhat ko. Zeicah kan thazaang hrampi cu amah pei si cu. Laimi nih hallelujah au te hna he kan do cu. Hallelujah au vial i kut thler duh lo. Zeimaw i CND dei hei ti bantuk hrawnghrang le puai hrawnghrang vial ahcun ye ti hei au ngang ṭung. Upa pipi. CND puai hrawnghrang cu kan hnungah live ah a hong kai le Pathian hla khi a sakmi cu si ko natein a lam dan le a cawlcang kha a hla lawng kha Pathian hla si le si. A hoiher le a cawlcang ah khan cun Pathian thangṭhatnak bak ai tel lo. Biaknak i tlaih ṭung in a chungmuru taktak a si mi a nganh diammi hna nun ah cun Bawipa i lawm bal lo. Biaknak hi a lenh in i lenh dingmi si lo. Pathian thangṭhatnak hi a deh in deh cawh dingmi si lo. Kan lam pah hin Pathian hei sunparnak kan pek. Kan lam pah hin Pathian hei kan thangṭhat. Mah i cawngianak zong a si lo. Cucaah cun kan Pathian kan hrampi a simi Bawipa nih a kan hlorh, Bawipa nih a kan cawisan caah hin kan focus a pial lonak hnga ding zei hi dah kan tuah? Pathian biak ah kan i thawh pah bu hin, Pathian thangṭhat ah kan rat pah rual hin kan thangṭhat taktakmi hi ahodah a si timi kan philh lo ding a biapi tuk. He tiah Pathian an thangṭhat i holh theih lo an holh i hla an sa he tiah Bawipa hmai ah an lam i an thangṭhat lio ah he tiah capo ah an rak saih. Na ṭih lo maw? Na ning tal a zak lo maw? Kan thangṭhatmi hi Pathian hei si cu. Kan biakmi hi Pathian hei si cu. Kan kong hi catlang tlang khat hmanh ai ṭial thiam lomi hei kan sifahnak le kan santlaih lonak kha Bawipa nih kan ca kotka a ser le hi dirhmun kan phak hi. Cu Pathian hmai ah cun pei kan lam cu. Cu Pathian cu pei kan hlorh cu. Pathian nih ai thlei cuahmah mi hna Pathian nih chiti a thuk cuahmah mi hna le a hman cuahmah mi hna doh cu mah mitflai i sawh he ai khat ti Bible nih. Ṭih a nung tuk. Na hngalh khawh lo le na theih khawh lo a si ahcun dai tein um. Na hngalh khawhnak hnga na theih khawhnak hnga ding ca tu ah thlacam. Cucaah cun Pathian a biami hna Pathian a thangṭhatmi hna rak zawmhtaih le rak nehsawh cu zeitluk in dah ṭih a nun tiah cun Israel mi hna nih khan David kha a voi khatnak ah cun Samuel nih chiti a va thuk i zan zan ah ka chim cang kha. Saul nih cun Pathian rian Bawipa nih chiti a thuk i miphun zohkhenhtu ding caah chiti a thuk i rian a fial tikah Pathian duhning in a ṭuan ti lo. Amah duhning in mipi lawmhternak hnga ding ca tu ah khan raithawi ai tim cang. Biaknak cu i tlaih ṭung in Pathian kha focus a chia ti lo. A focus tu cu mipi lawmhter kha si. Mipi lawmhternak ding caah siangpahrang kha a nung in a tlaih. Mipi diremhternak ding ca le lawmhternak ding ca le mipi nih van thangṭhatmi sinak hnga ding caah cawtum thau hna le meheh thau hna le tuthau hna kha a nung in Pathian sin raithawinak ah a pek. Raithawinak cu a si ko, biaknak cu a si ko, biaknak pekchanhnak cu a si natein a lungput taktak nih ai timhmi cu Pathian sunparnak si loin minung lungtonnak ca a si. Cucaah Bawipa a cungah ai lawm lo i hi Saul ka mi hna hruaitu ding ca i chiti ka thuk hi kai ngaihchih ti. Kai ngaihchih. Cucaah cun ka thinlung a putu ka duh tukmi phun lungput a ngeimi Jesse tefa hna chungah ka hmuh caah Samuel na ki ah khan chiti i rawn law chiti va ka tuk piak. Amah hi ka duh tukmi lungput a neimi si. Mi zei hna hmai hmanh ah khoika hmun hmanh ah a lungthin taktak tein keimah nawl a ngai dingmi le keimah a ka hlorh dingmi le keimah kha focus a tuah dingmi hihi tuah ka ti cun eh tiah a ti kho dingmi lungput a ngeimi ka hmuh caah chiti va ka thuk piak te. Cucu a thli tein public ah si lo. An inn chung tang te a chiti thuknak si. Curi thok bak kan cun Pathian Thiang Thlarau cu a sinah um i Pathian ṭhawnnak nih a umpi ti. Cu ṭhawnnak he Pathian a thangṭhat tikah Saul chung i ṭemṭawntu khuachia rianṭuannak kha a chuak. Midang nunnak phoihpiaktu, midang luatnak petu ah Bawipa huham ṭhawnnak nih a umpi. Cun a voi hnihnak ah cun amah Judah miphun hna nih khan an siangpahrang si awk ding caah chiti an thuk ṭhan. Hrin khat lawng nih mu Judah miphun lawng nih an uktu siangpahrang si awk ding caah chiti an thuk. Cu hnu ah cun Saul a van thih tikah khan Israel mi vialte zong kha an tho. Jakob tefa hna hrin 12 chungah khan kha pennak kha pahnih na rak cheu bal kho. Khakha a fapa chan ah a si. Makha hlan ah khan Judah hrin timi le Israel hrin timi in ram kha an rak ṭhen. Jordan va in khatlei ral an va luh tikah Joshua hmang in ram an rak ṭhen kho. Judah hrin a simi hna nih khan chiti an rak thuk i an siangpahrang ah an rak chiti an rak i thuk. Cu hnu cun Judah hrinsor lawng si lo Israel hrinsor vialte kha an ra ve i an hrin hnih ning in Israel he Judah he hmunkhat ah an i fon i cu tikah cun David kha chiti an rak thuk ṭhan. Kha nangmah nih rak ra law rak kan uk rak kan hruai an ti. Zeicah ti cun Saul chan lio tein a tak le ngai ahcun kan sinah a lut i a chuak i kan ṭihmi ral chungin luatnak a rak kan petu Goliath ral zong a rak kan dohpiaktu cu nangmah hei na si cu. Cucaah cun kan siangpahrang pa nih a kan thihtak cang i nangmah tu nih rak kan uk law rak kan hruai an ti i siangpahrang ah chiti an va thuk. David hi voi thum tiang in chiti thuk a si. A voi thumnak lawng lawng ah hin siangpahrang ṭhutdan ah fek tein a ṭhu. Cu hlan paohpaoh cu Pathian nih chiti thukmi a si natein langsar in si lo. Mi hmuh lonak ah a thli in private in Bawipa he naihniam tein thukpi in i hawikom in miphun hna lakah a cawlcang i a luchuakmi a si. I cuti i rampi huap in chiti thuk a van si bak ah khan siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut bak ah David nih a hlam colhmi cu zeidah a si tiah cun Pathian kuang a si. Kha mipi hna ra tuah u a ti e. Ram chung i upa vialte thim ciammam mi kha minung thong 30 bak a thim hna. Thong 30 a kawh hna i macu thong 30 cu a timh hna i kha kan kal lai i Pathian kuang kan va zawn lai. Zeicahtiah kan pupa hna chan in Saul siangpahrang uk lio ah kum 40 chung bak hi Saul nih Israel rampi hi a pen i hi kum 40 chung bak hi Pathian kuang kan rak daithlanh cang ti. Zoh hmanh. Saul cu siangpahrang i a ṭhut ah khan rampi a uk ah khan a hruai ah khan Pathian duhnak hi a kawl bal lo. Pathian duh ning in zeitindah mipi hi rampi hi ka hruai lai ti kha a kawl in a ruat bal lo. Pathian kuang zong hi khoika dah a um ti hi a hlam bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭih i Pathian mithmai a kawlmi David tu nih cun siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut le cangka in a hlammi cu Bawipa kuang khoika dah um ti si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa kuang tel loin hi mi vialte hna zeitindah ka hruai khawh hna lai? Bawipa sin a rami fimnak loin Bawipa umpinak loin hi mi hna zeitindah ka hruai khawh hna lai? David nih a ṭih bikmi cu Bawipa nih hlawtmi si lai hi a ṭih bikmi si. David nih a ngamh lo bikmi cu Bawipa huham nih umpi lomi si hi a ngamh lo bikmi si. Cucaah cun ra u law Pathian kuang kan zawn lai ti. Minung thong 30 he an i tim. An kal i cu Pathian kuang cu an va zawnh. An va kal i Abinadab timi inn ah an va lak. Abinadab cu a inn bak ah hin Pathian kuang hi kum 20 fai bak a um te Bible nih. Kum 20 fai hi a inn ah Pathian kuang um nain Abinadab kong khi study va tuah law zeihmanh Pathian kuang a zohkhenhnak ruangah thluachuah a comi pakhat hmanh kan hmu lo. Zeicaah khacan remruam kha Pathian kuang a inn ah a um i Pathian kuang kha a zohkhenh na tein a innchungkhar a fanu a fapa kong tuanbia ah zeihmanh thluachuah zong kan hmu lo. Amah nunnak zongah zei thluachuah ngaingai a comi pakhat hmanh kan hmu lo. Khinh sawh in ai khinh. Zoh sawh in a zoh. Cuka inn in cun Pathian kuang cu an van chuahpi i David nih zeitindah Pathian kuang kha a zawnh tiah cun cawleng thar te kha a ser. Cu cawleng thar te ah cun cu Pathian kuang cu a khin i a hmai in Ahio timi nih khan a zulh i a hnung in Uzziah timi nih khan a zulh i Pathian kuang cu an mawngh. An kal i David cu ai lawm tuk. Kar ruk a van kar paoh khin sa thah thluahmah. Rai a thawi i a puan siangpahrang puan kha ai phoih i ti lamhmang ṭhia puan kha ai eih i Bawipa hmai ah a lam ti. Bawipa kuang hmai ah a lam i Pathian kha thangṭhat ti. Pathian a thangṭhat an raithawi. An van kal thluahmah ko i hmun pakhat Nakon timi phuhri an va phak tikah khan cuka phuhri ahcun an cawleng kha a van i lei sual le cuahcun a hnung in a zohkhenhtu Uzia nih khan eh a tla sual lai tiah Pathian kuang kha a hei banh. Cu tikah Pathian thinhunnak kha a cungah a tlung i Uzia cu Pathian nih a thah. Cu tikah David nih a ṭih tuk i hi tluk in ṭih a nungmi Pathian hi hi a tluk in ṭih a nungmi Pathian kuang hi zeitindah Jerusalem ah ka luhpi ngam lai a ti i a luhpi ngam ti lo i cu Pathian kuang cu cuka phuhri i a ummi ai naih niammi a simi Hit miphun Obededom timi inn ah khan a chiahtak. David nih Pathian kuang kha ai timhnak hmun ah a phakpi kho lo. Zeicaah dah a phakpi khawh lo? Rai ai thawi sek ko. Bawipa hmai ah a thazaang dihlak in ai lam sek ko. Rai a thawi sek ko, Pathian zong a thangṭhat sek ko na tein zeicahdah Pathian kuang kha zawnh khawh lo? Zeicahdah Pathian kuang kha ai timhnak hmun ah a phakpi khawh lo? A ruang cu hi hi si. Pathian kuang cu cawleng in phurh phung a si lo i motor zong in phurh phung a si lo. Zeihmanh in transport tuah ding a si lo. Pathian kuang cu Kohat miphun Levi hrinsor a simi Kohat miphun hna nih khan an liang bak in cu Pathian kuang cu an i zawnh lai i an liang in an phurh lai ti si. Liang in zawnh dingmi a si. Cu liang in zawnh dingmi cu an liang in Kohat mi hna kha zawnhter lo in miphun dang style ai lak le Philistine mi hna style kha ai lak i anmah tuah ning bantukin annih zong nih an rak tuah ve ko. Annih zong nih khatikhan an rak zawnh ve timi midang experience le midang nih an rak tuah tawnmi a rak hngalh ciami kha ai rinh sual le cu mi hna style cu i copy in cawleng thar te kha a ser ve le Pathian kuang cu a zawnh tikah a phurh khawh lonak kha si. Philistine mi hna tu nih cun cu Pathian kuang cu ṭha tein an i timhnak hmun ah an rak kalter khawh. An rak thlah khawh. Cucu zeicah dah a si tiah cun Eli chan lio ah khan Samuel pakhatnak a ngam pali hrawng khan va zoh a si ahcun Se Eli tlangbawi Eli chan lio ah khan Eli cu a tar cang. A fapale hna Phinehas le Hophni nih khan thianghlim lo tuk in Pathian rian an ṭuan. Hi hna pahnih thurhhnawmh ning le an thianhlim lo ning cu a mak tuk. Pathian caah tiah ai pumpemi hna ngaknu thiang hna kha kei cu va ka ngei lai lo tiin martar in Bawipa rian ah ai pumpemi hna tlangbawi hna nih rai an thawi tikah cu raithawinak kheng kho kheng pawl a rak ṭawlpiaktu a rak timlamtu a rak bawmtu hna kot ka hram i a ṭhumi hna a ummi hna ngaknu thiang hna tiang ka dawh raithawinak i an kal pah ah cu ngaknu hna cu an rak va tlaihhrem tawn hna cu cu tluk in cun thurhnawm in Pathian rian an rak ṭuan cu lawng si lo raithawimi hna nih raithawi awk i an rat tikah an raithawinak kha an sa kha a thau paohpaoh kha cu mei in khangh ding a rak si tawn. Cun a sa paohpaoh kha a chungril he a sa he bel tisa tlok in an khimmi chungah khan an paih i tlok hluahmah in an chumh hu. Ma cu an chumh humi satlok cu tlangbawi nih a covo kha haileng ṭe ṭe thum a neimi pi khan a tlok hluahmah lio ah a hei chunh lai i a chunh khawh tawk paoh kha a covo si. Cucu tlangbawi covo si. Asinatein makha an covo ah khan an i za lo. An i za lo i raithawi awk i a rami kha kot ka hram in an va bawh hna le an chumh hlan ah khan nan sa kha a hring hong kan pe u an va ti hna. Asilo a thau hi khang ta u sih law a sa hi chum ta u sih law Haileng ṭaku in na covo tawk kha nai lak te lai an ti hna zongah an duh lo i ruru hranghrang bakin hranhram in an rak chuh tawn hna. Hakkauhnak in Pathian rian an rak ṭuan. Anmah pawcawmnak ca sawh men in Pathian rian an rak ṭuan. Thianghlim lo tukin ngaknu thiang hna kha an rak ihpi hna. Cucu Pathian nih a hmuh peng ko. A pa zong nih a hngalh. Ṭha tein a rian zong phuah ding, hlawt hna ding a pa nih a fale an si caah a phuah siang ti hna lo. Fak in a ti siang ti hna lo. Cu tikah Bawipa a cungah ai lawm ti lo i Samuel ngakchia pa te a it hliahmah komi zan ah thu hlur in ai hngilhmi kha Bawipa nih a chawnh cang. Rampi nih an i zohchihmi cu Eli a si. Bawipa nih a chawnh tawn i cu a chawnhmi hmang in rampi kha Pathian thinlung a hngalhter tawnmi hna si. Nain thianghlim lo tukin Bawipa rian a ṭuan caah duhfahnak le hakkauhnak in Pathian rian an ṭuan caah Bawipa nih a chawn duh ti lo. Bawipa aw thei ti lo. Cucu a fak tuk. Nihin kan rampi nih hin kan miphun nih hin a nungmi Pathian hi kan bia ve na tein Bawipa aw kan theih khawh lomi hi a fak tuk. Bawipa duhnak hmanh hngal kho ti loin ṭhenkhat cu kan nunnak hmanh ah Bawipa duhnak le Bawipa duh lonak hmanh khi hngal kho ti loin thinlung caw in ruahdamh in kan um cang i Bawipa ai lawmhnak lawmh lonak Thiang Thlarau rianṭuannak le rianṭuan lonak ai cawhmehmi hmanh kan thleidang kho ti lo. Cu tluk cun kan zumhnak mit hi a caw cang. A min in biaknak cu kan i tlaih na tein biaknak chung taktak i a thianhlimnak le a muru taktak kha pakhat hmanh kan nganh dih cang. He tiah Bawipa nih rian a ṭuan i mi zeimaw santlai lo te hna sinah a van i phuan i a van chawnh hna tikah heh tiah kan doh hna. Bawipa aw kan theih khawh ti lomi tu hi kanmah nun ah zeidah i check awk um hnga timi tu kha i check loin Bawipa aw ka thei timi hna kha a pial sual ah kan ruah hna. A si lo. Kan Pathian cu a nungmi a si ee. Hallelujah. A nungmi a si, a nungmi cu a cawlcang. Bia a chim. Kan hngalh khawhnak hmangin bia chim pengtu Pathian a si. Nikum ah khan Africa ka va kal i South Africa ah khin prophet ngan tukmi um Aflukau ti an ti le kum 50 a tlinnak Jubilee si caah Pathian mi hna Bawipa nih naihniam tuk in ummi hna hi vawlei ah hin an chan a sau tuk lem lo cu. Elijah ta te hna, Elisa te hna mu. Bawipa he a rak tlong leng ṭimi hna khi an chan a sau lo tuk prophet pawl. Cucaah cun nihin ni kan chan ah te ah a ummi kan chan he ai vai tong ve mi te prophet hi tluk i a nganmi Bawipa nih minung hawi minung minung le minung hawi biaruah bak in bia a ruahmi ka mit bak in va hmu ve hnik ning ka ti. Ka va fuh bak cu. Register ka tuah i hotel ka book i ka va kal. Cu ahcun Pathian nih a chawnh khawh ning hi a mak bak si anih cu. Hiti thawngṭha a chim pah cuahmah hin daw Bawipa nih a van chawnh le a thawngṭha chim kha a ngol cuahmah ko cu. A van ngol le thawngṭha a chim cuahmah lio Bawipa nih a van chawnh i bia van chim ahcun khi ka i ummi kha na chuah ni February ni sarih 1973 ah a chuakmi na si rak chuak na min cu cu si a ti le a hong chuak le ka khat hmanh a kong zong a chim bal lomi a hngalh bal lomi kha a tuanbia van chim thluahmah ko cu a thli te thil a rak tuahmi hna kha van chim thluahmah ko cu kan nung le bang cu an i pum le tihin hi Thawngṭha chim cuahmah ko. Cu ahcun Bawipa nih van chawnh cu. Cu ahcun minu pakhat kha van dir a ti le a min khan a van kawh le tunai na hawinu bek ah khan zeihla na lak a ti ko cu. Zeihmanh ka la lo a ti. Na lakmi kha pe ṭhan a ti. Ka la lo a ti. Van pu keimah hong ka pe a ti. Van chuah a ti le ai thup kho ti lo. A pawng i ummi nu kha phaisa nai kem maw ken tunai ah khan thawhlawm khawlh lio khan na phaisa na chuah ko lo maw chuah thawhlawm na pek khawh hnu ah khan na rawn ṭhan ko lo maw na bek ah na chia maw chia a um ti maw van check a van check cu a phaisa bawm tlau cang cu phaisa bawm um ti lo a rak hngal lo Pathian a thangṭhat a mit ai chin thla cam tikah khan kha kar ah khan a rak fir piak cu pumh lio bak ah ma cucu anih nih hngal ti lo asinain prophet pa nih cun hngalh cu Bawipa nih a chimh le a van hngalh bak le chuah a ti bak le ai pheh kho ti lo le a hnuk kar bak in a van chuah ko pe ṭhan allowed how can you do that zeitindah tin na tuah khawh ti thinhang chim ka duhmi cu zeidah a si cu tluk cun dawh hawi miphun nih cun Pathian hi an lawmh le Pathian hi an thangṭhat le Bawipa aw an theih khawh nakhnga ding can he rawl an ul le thla an cam cu. Cu bantuk i Pathian a kawl bak i a kawlmi hna sin ahcun Bawipa ai phuang duh tuk. Kei cu Alpha le Omega ka si, hramthawknak le donghnak ka si ti. Ka rak thi, ka nung ṭhan cang. Ai thleng bal lomi Pathian ka si ti. Bia chim peng a nungmi Pathian a si. Chan khat hnu chan khat hin Bawipa cu ai phuang peng i rian a ṭuan pengmi le bia chim pengmi si. Moses cu Bawipa nih Miriam nih khan he ti a soi. Ya amah lawng maw Pathian aw cu thei. Kanmah sin zongah Pathian nih bia chim ve lo maw? Ai hlorh tuk hi ramdang mi nu a ṭhimi pa hi tak le ngai ahcun Pathian phung a buarmi si. He ti a soisel i a doh lio ah khan Pathian nih a theih bak i kha Moses au hna law nan pathum in rak chuak u kai lawm kai lawm thank you au hna law nan pathum in rak chuak u zeicahtiah Miriam nih a chimmi kha ka theih ti Miriam nih a dohmi kha nangmah si lo keimah si ti nan pathum rak chuak u ti Aaron Miriam Moses tonnak thlam ah a luhpi hna i meitung in Pathian cu rak ṭum. Minung le minung biaruah bak khin aw bak in a chawnh hna. An pathum theih ding bak in mu. Aw bak in a chawnh hna i Miriam, Aaron, nannih sin tham ah cun mumang lawng in paih kai phuan ko cu ti. Midang sinah cun mumang le a thlam lawng in paih bia ka chim ko cu ti. Sihmanhsehlaw Moses cu minung nih minung hawi biaruah bak in bia ka ruahmi si ti. Bia ka ruahmi si. Cucaah cun keimah nih kai thimmi bia ka ruah cu amah mi hna. Pathian nih amah sin maw bia chim a si pek la lo ti i va doh te hna va sei te hna na ṭih lo maw Miriam? Keimah nih bia ka ruahmi na doh kha keimah na ka doh si ti. Cucaah cun na cungah ka thinhunnak ka langhter lai ti. Cu bak ah cun mithmuh bak ah a takvun kha a rang thluahmah i thinghmui zawtnak nih tlunh ko. Aaron nih a ṭih tuk i a thir bak in thir i a bok colh i Bawipa ka ngaithiam. Ka hngalh lo caah a si ti. Ka hngalh lo caah si rak ka ngaithiam. A bok i Pathian kha ngaihthiam a hal. Cucaah Aaron tu cu a luat. Zeicahdah a luat tiah cun Aaron tu nih cun a rak hngalh thiam lo caah khan Miriam kha a rak ṭampi sual caah a si. Nain Miriam tu nih cun hngal ko na bu in ciammam in a doh caah a si. Dohnak cio cio palhnak cio cio ah hin hngal ko na bu i tuah hramhram mi hna cungah cun Pathian ai lawm bal lo. Hngalh lo bupi i kan palh sualmi kan theih lo ruang tu ahcun Bawipa hi vel in khapmi Pathian a si. Amah hmai ah Bawipa ka palh ka hngalh lo ruangah a si ti i surrender a tuahmi hna cu Bawipa nih ngaihthiam ai foih tuk. Asinatein Thiang Thlarau rianṭuannak kha zei rel loin a dekcok i a zawmhtaihmi hna cungah cun Pathian thinhunnak a phan peng. Moses nih he a nawlpiak Bawipa ngaithiam ko ti. Ngaithiam ko. Asinain Pathian nih a timi cu Moses ka ngaihthiam ko bu hmanh ah hin ka thinhunnak tu cu a inn ta ve la ti. Ni sarih chung hau leng ah chuah si ta seh law a pa nih a hmai ah a cil a chak bu hmanh ah a cu tluk cu ti a thinhunnak ruangah mu thinhunnak van khamnak hnga ding ca i a cil chak hnawhmi a si bu hmanh ah ka thinhunnak dantatnak tu cu a luat lai lo ti ni sarih cu a inn ta lai ti cucaah hau leng ah an chuah i ni sarih chung bak Pathian thinhunnak hau leng ah amah lawng in a temtuar ti kha kan hmuh. Cu lawng a si lo. Jacob kha a pu Laban sin in a zaam i a kal ah khan Laban nih a van dawi cu ka tlaih lai tiah tlaih awkah va hro awkah a va dawi i thaizing ah a phak ding si cang. Cu ahcun zan i an riahnak ah Pathian a mang bak ai lang cu. Laban i ralring. Jacob cu keimah nih kai thleimi si ti. Keimah nih kai thleimi a si caah Jacob cungah hin hronak bia maw chim sual lai ci ti. Jacob cungah hronak bia maw chim sual lai ci. Na chim sual a si cun keimah he i tong he ai khat te. Cucaah cun Pathian nih ai thleimi hna, ai hman cuahmahmi hna, a umpi cuahmah mi hna khi Thiang Thlarau rianṭuannak zeitluk in dah anmah le pumpak in pehtlaihnak an rak neih cang i zeitluk in dah Pathian he an covenant hi a rak thuk cang ti na hngalh lo ahcun dai tein um. Tlinlonak zong a nei ve lai. Van sawhchih awk in chambaunak a ngei ko lai natein an tlin ruang le an tlin lo ruangah khan si lo covenant ruang tu a si. Pathian nih ai theimi hna khi, ai kawhmi hna, ai hmanmi hna khi an tlin ruangah a hmang hna lo. Ai kawh hna ruang tu ah khan amah tu nih tlinnak chungah a thawmh cuahmah i a kalpi cuahmah mi hna an si. A santlaih lonak te pakhat na hmuh ruangah a tlin lonak te van soi awk te thil pakhat na hmuh ruangah maw heh tiah va zomhtaih in va soisel lai ci. Na cungah Bawipa thinhunnak a tlung lai. Kan Pathian hi vel in a khapmi Pathian a si rualrual hin dingthlu lairel Pathian a sinak hi maw tlolh lai ci. Nganh sual lai ci. A biapi tuk. Cucaah cun Pathian mi hna cu Bawipa nih an palh tik zongah khan amah Pathian lila nih khan a chimh hna, a cawnpiak hna, a hruai hna. Ha ka van kir lai. Eli le innchungkhar nih cun Bawipa an lawmhter lo caah Bawipa aw an thei kho ti lo. Bawipa nih a chawn duh ti hna lo. Cu tikah ahodah a chawnh cang? Santlai lo te a simi Samuel tu kha ai hngilh cuahmah lio ah Bawipa nih a chawnh i Samuel, Samuel. Bawipa aw a theih bal lo caah Bawipa zeidah ti respond tuahnak caang hngal lo. Eli sinah va tek. Voi hnih tiang a va tek. Ka si lo kan chawn lo. Hi hnu i Samuel ti chawnh na ton a si ahcun Bawipa aw a si. Cucaah cun va tho law Bawipa na salpa nih ka ngaih ko. Chim na duhmi cu chim ko tiah na hna va tung law Bawipa kha hmunhma va pe ti. Hmunhma va pe law cu tikah cun Bawipa nih zeidah chimh an duhmi ti kha an chawnh lai ti. Voi tampi cu Bawipa nih hin a thinlung hi hngalhter a kan duh tawn na tein kanmah nih hnatun kan thiam tawn lo. Kanmah nih a aw ngaih kan thiam tawn lo. Cucaah Samuel cu Bawipa nih a chawnh i Samuel, Samuel, zohhmanh. Eli le a fapale hna nih thianghlim lo tuk in ka rian an ṭuan caah an cungah dantatnak ka tlunter lai. Anmah ruang bak ah hin rampi ah hin sunghnak ka tlunter lai i ral kut ah ka ap hna lai ti. Ral kut in an thi dih lai i ral dohnak hmun i a kalmi pa paohpaoh rampi ah hin ṭah ai hramnak thawng na khat lai ti. Cu bia cu chimh. A tak in a tlinnak ding caah mi zeidah a thawhter ti ahcun Philistine mi hna kha Bawipa nih an lung a thawhter hna. Israel mi hna doh duhnak lungthin a neihter. Cucaah an ra i annih nih riahbuk an rak khuar. Israel mi hna nih aze an kan fuh an ti i doh awk ding caah an fuh ve hna. An va kal i i do ding in khatlei ral le khatlei ral in riahbuk an khuar i kha i do ne usih an ti. An van i do ciammam cu Philistine mi hna nih an thah thluahmah hna. An van thah thluahmah hna tikah khan e kha no so usih an ti i no an so i an riahbuk ah an kir. Cu tikah cun hruaitu paohpaoh kha upa deuh paohpaoh kha an van i au i meeting an tuah. Kha zeitindah kan sungh ruang a si hnga? Zei ruang hlah kan sungh hnga tiah meeting an tuah cu. Meeting an van tuah i an ruahnak cio kha an van chim la cu. Cu tikah a donghnak ah bia an funmi cu zei hla si tiah cun Pathian kuang kan i ken lo caah a si an ti. Cucaah cun Pathian kuang kha va la u sih law Bawipa kuang nih a kan umpi a si ahcun kan doh lai i kan tei ko lai an ti. E an ti Pathian kuang cu an va lak. Hophni le Phinehas ngelcel nih cun an van zulh ve hna le an van zawnh ai. Pathian kuang cu a phan le an i lawmh tuk ning hi mipi cu. Hmm. Pathian kuang kan sinah a phan cang. Bawipa kuang kan sin i a phak ahcun Bawipa nih a kan dohpi lai i kan ral cu kan tei ko lai an ti. An i lawmh tuk i an au tuk ah hin an aunak aw nih vawlei bak khi a va hniat ti si. A va tlirh i khatlei i Philistine mi hna an riahbuk bak kha a va hninh ko. Zeidah cang an van ti tikah e an khuazing Pathian an sinah phan. Ralring tein um u an kan tei sual lai an ti. Thaizing ah Israel mi hna cu a tei cia bantukin an i thawh. Confident an nei tuk an bia hei puam khawh ning. An ralṭha tuk kha Bawipa nih a kan umpi hi. Bawipa umpi mi kan si hi. Pathian kuang nih kalpi mi kan si hi an ti an hmai hngal tuk. An i hro an i cer. An i uang tuk. An van do ciammam cu a zei nemmam cu. Philistine mi hna nih an thah dih hna i Phinehas le Hophni zong an thi. Pathian kuang zong kha an tlaih beh i an ram ah an i kalpi. Cu thawng cu hau kotka in zeidah an lawh hnga aw tiah a mit khua hmu ti lomi tarpa kum 82 a si cangmi a thau tuk cang i a weight zong ai control kho ti lomi tarpa Eli kha Pathian kuang kha e Philistine mi hna nih an tlaih i an ram ah an i tlumpi ti thawng a theih bak in buk tiah a hnung lei in ai teng i a hngawng ruh a pelh i a kiak i a thi colh. Ni ni khat bak ah an pa farual pathum in an thi. Israel mi hna vialte ral dohnak i a kalmi vialte an thi dih. Inn chungah hin ahohmanh ram chungah ruak ai hum kho dingmi ahohmanh an um lo. Anmah le an innchungkhar cio ah ṭahnak a tlung. A fak tuk. Cucu zei ruangah dah a si? Pathian rian ṭuantu hna nih thianghlim lo tukin Pathian kuang an rak zohkhenh ruangah a si. Pathian kuang cu Bawipa umpinak hmelchunhnak a si. Asinatein cu kuang Bawipa umpinak hmelchunhnak a si natein Bawipa nih a um hnawh duhmi hna hi mi zeidah an si? A nawl a ngaimi hna tu sinah khan Bawipa um tawn. A nawl ngaih ṭung lo ahcun cu kuang umpinak cu teinak a si hlei lo. Nin nih biaknak he kan i tlaih na tein kannih cu Pathian nung biami Bawipa duhmi kan si kan ti na tein Pathian duhnak pakhat hmanh kan kawl lo. Bawipa nih kan nunnak ah then a herhmi a kan chimh zongah kan hna kan i cheh. Zeidang Pathian bia tu kha kan i chirhchan le Bawipa nih a hman cuahmah mi hna, a aw theihter cuahmah mi hna, a chawnh cuahmah mi hna hmang in a kan mawhchiat tikah kan palhnak a kan hngalhter tikah aw a si tak tiah i ṭhum loin Bawipa lei ah kir loin nun i check loin Bible hi na duhnak paoh kha an i lak ve le cuka zong cun cuti na ti ve ko cu zong cun na ti ve ko ti hrawnghrang in mah duhnak tlinternak ding men in biaknak hi kan i tlaih i Pathian kuangpi hi kan i tlaih i Pathian kha a hman in hman kan timh. Cucu luatnak si lo. Nannih innchungkhar ah kan miphun fanu fapa an rawk cuahmah. Taksa in an thi lawng a si lo, thlarau in kan thi cuahmah cang. Zeicahdah a si? A chunglei ṭhawnnak taktak Bawipa aw taktak kha ngai loin Bawipa ka hram ah ṭhu loin Bawipa duhnak zeidah a si hnga kawl in rawl ulh le thlacamnak in Bawipa mithmai kawl loin meeting tuahnak luklak in annih zong nih cutin an ti ve ko kha lio zong ah khat khan a si ve ko ti luklak in teinak hi lak kan timh tikah cucu kan sunghfahnak si. Cucu kan tlakfahnak si. Ngaih har tuk maw? Pathian ṭihnak um ṭung loin Pathian hi a hman in hman kan i tim. Bawipa duhnak kawl ṭung loin Bawipa hi kanmah lei ah ṭanter kan duhmi paoh ṭuanter kan timh. Pathian biak kan timi cu amah duhnak kawl si. Hallelujah. Amah duhnak a kawlmi hna sin tu ah khan Bawipa ai lawm tuk le cu mi hna sin ah cun Bawipa a um. Cucaah cun Pathian kuang cu Philistine ram ah a phan i Philistine ram ah a um diam. Asinatein Pathian kuang cu Philistine mi hna caah a rit tuk. Kan Pathian huham hi a ngan tuk le amah Pathian duhnak a kawl ve lomi hna le amah ai thlei ve mi hna lo nih cun an kalpi kho lo, an tuar kho lo. Cu Pathian cu an Pathian Dagon timi pathian pawngah khan an chiah cu. Cu Dagon timi pathian kuang pawngah cun an chiah le zinglei ah kan va bia la an ti an va kal tikah cun an pathian cu bok tukhup pi in rak tla. Zeicaah Israel mi hna Pathian kha a ca a rit tuk. Kan Pathian hi a ṭhawng tukmi Pathian dawh a si aw. Zei bantuk Pathian hmanh nih hin an celh lomi Pathian nung dawh a biami kan si cu. Hallelujah. Cucaah cun an celh a celh ti lo i bok tukhup pin an tun ta i thaizing ah an va kal ṭhan kan va biak la ti tikah a bok tukhup i a tluk lawng si ti lo. A hngawng a kiak, a ban an kiak, an rak i ṭhek dih. Cu tikah an lung a fimmi cu, aw, hi Israel mi hna Pathian hi kan Pathian le kan miphun caah a rit tuk. Cucaah cun kannih caah cun ṭhatnak thluachuah a kan petu si lo, fahnak a kan petu si. Cucaah cun kan kirter lai an ti i ruahnak an hal hna i zeitindah kan kirter lai ti laksawng he an kirter i Pathian kuang cu ṭha tein an timhlamh i laksawng kuang he hmunkhat ah cawleng thar te kha an saih le cu cawleng thar te cungah cun an khin le cawpi ṭhabu khinh cangmi leithuantermi kha si loin ṭhabu khimh bal lomi cawpi kha caw fa hnuk tlai liomi kha ṭhabu an khinh i an phurhter. Be lengmang, baw lengmang in a fate kha hnung ah an kaltak i kha kan thlah lai i ti ahohmanh nih a chak kan mer lai lo. Ahohmanh nih kan control lai lo. Amah kal tein kan kalter lai i kan timhpiakmi khua Hames, Hemes khua khi a va phak i ke ah siseh or ah siseh pial lo tein a va phak khawh a si ahcun Israel mi hna Pathian sinah kan pekchanhnak le kan raithawinak le kan laksawng hi a kan cohlan tiah kan ruah lai an ti. Cu tikah an kalter i cu caw ve bak cu a mak tuk ning cu Bawipa nih a control ah hin cun caw zong hi ke ah siseh or ah siseh pial loin a timhnak hmun ah ding teumao tein a kalter khotu kan Pathian si. Ding teumao baw pah lengmang in hrum pah lengmang in ke zong ah a pial lo or zong ah pial lo tein deng teumao tein a kal i an timhpiaknak hmun Hemes khua cu phan. Cuka khua cun an van chawnh tikah an va bih tikah khuami hna kha a tuk hna i zeimawzat an thi. Cu hnu ah cun an ṭhial i Abinadab inn i a phaknak cu si. Abinadab inn ah cun kum 20 fai a um. Cu tikah David nih khan siangpahrang a van ṭhut bakin kha Pathian kuang kan rak daithlanhmi Bawipa umpinak lo in cun zeitindah hi mi hna hi ka hruai khawh hna lai? Bawipa huham lo in cun zeitindah ram nih himnak kan hmuh khawh lai? Cucaah cun Pathian kuang kan daithlanhmi kha kan hlam cang lai. I tim u, i then u law kal u sih ti i an kal i cu Philistine mi hna nih an rak tuahmi kha a hngalh cang caah khan makha tuanbia kha ai rinh. Makha a hngalhnak kha ai rinh i Bible rel ti lo. Pathian sinah thla a cam ti lo. A hngalh ciami nawlei hawi dang zong nih cutin an rak tuah ve ko timi kha ai rinh sual i hawi dang sital ai kawpi le cu ning in cawleng cu a tharte a sak ve i a ser ve i a phurhter tikah ai lam sek la ne na tein a lamnak nih Bawipa lung a tong ti lo. Pathian kuang a zawtnak le a hlamnak nih Bawipa lung a tong ti lo. Bawipa huham nih a kalpi ti hna lo. Bawipa huham nih a veng ti lo. A donghnak ahcun Pathian kuang zawt duhnak, ngol duhnak tiang a neih phah i a ngol phah. Cu tikah a van ngol bak i Obededom inn ah a van chiah i Obededom tu nih cun a zawn i a hong phanmi a si tikah khan fel tein a zoh. Pathian ṭihnak le upatnak le thianghlim tein a innchung tangah a si. Khi biakinn ah a va si lo. Public ah a si lo. Innchung tang tein Pathian kuang kha fel tein a zohkhenh. Zeimawzat cu midang zeimawzat cu public ah a leng ah kan fel tuk kan thlacam hna hi a ṭha tuk. Kan thlacam hna a sau tuk na tein innchung tangah kan thlacam khi can zong si lo. Nikhat ah minute 5 te zong khup ai bil i thla a cam lomi pumsa duhnak ah a lut a chuakmi kan tam tuk. Nikhat ah Bible hi voikhat te zong i kau sual loin a lut a chuak i a tlong a lengmi kan tam tuk. Nikhat voikhat chim hlah. A zarh ning in a thla ning in Bible a tawng lomi nan tam leng luang lak ah hin. Kai manh tikah cu tik deuh ah kha tik deuh ah na tinak nih khan Satan nih cun Bible hi nai tlaih sual la ti an phang tuk le i manh lo ding in connection dang kha rak chiah viar le hi khawn ka van tuah lai ti tikah phone hna ra thul phone an van in chawnh le tlawmpal le a ze te nan bia ka hong thaw le kha hal lo chim cu hei ti hrawng hra hal lo chim ah te ti nam pe le a donghnak ah cun mi kong ceihnak ah Keimah tlawmpal ah a ze cuka kal a za cang nan van ti le Bible relnak caan um ti lo. Thlacamnak caan um ti lo. Cu dirhmun in cun zeitindah Bawipa lung cu kan hngalh khawh lai? Cu dirhmun cun Pathian thinlung cu zeitindah kan theih khawh lai? Ma cu hrawnghrang cun dawh kan kal le ruah dam in kan thinlung mi ta caw le kan rak hngalh ciami tuanbia hrawnghrang kha kan van hngalh le aw khat khat an rak ti ve ko ti le meeting kan van ṭhu le khua kan van khang le kei ka ruah ning ah cun kan khua khan kan Khrihfabu ah khat khan kan rak ti bal le hei ti hrawnghrang kan rak ti balmi rak ruah balmi hrawnghrang na experience hrawnghrang cuka ram zong ah cun cuticun an rak ti bal hei ti hrawnghrang khan na van lak le na khawmh le Bawipa sinin rema a si ti lomi mi nih an rak tuahmi kha nang nih na van hman ve tikah na sinah Bawipa a um ṭung lo le a donghnak ah nangmah tiang le Pathian rian ṭuan huam phah lonak si cu. Thlacam tiang na huam phah ti lonak, pumhkhawmh tiang na huam phah ti lonak, nun rocarnak khoika dah a ra? Innchung tang in na pumpak nunnak in Bawipa he hawikomh pei na tlolh tuk cu. Na innchung tang rian pei Bawipa he i pehtlaihnak hmunhma a ṭha bikmi kha na tlolh tuk cu. Obed-Edom nih cun mi nih an ka hmuh le hmuh lo ti a biapi lo. Innchung tangah fel tukin upatnak he hmaizahnak he Pathian kuang a zohkhenh. Cucu Bawipa nih a hmuh peng. Hallelujah. Cucu Bawipa nih a hmuh caah Obed-Edom cu Pathian kuang zohkhenh ri ai thawk bakin Obed-Edom le a innchungkhar cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna ti. Thla thum chung te lawng bak khi Obed-Edom inn ah Pathian kuang a um. Asinain cu thla thum chung te bak ah cun Bible nih a kan chimhmi cu cu thla thum thla thum chung te Pathian kuang zohkhenh ai thawk ri bak in Bawipa nih Obed-Edom le innchungkhar cu a lam kip in thluachuah a pek hna le ti. Cu thluachuah a pek hna ti cu khuami hna nih khan an theih le tette an khang thluahmah cang. Ei nan thei maw? A fapa kha tluk i a sualmi kha khi an inn i Pathian kuang a phak bak in ai thleng le khi a piangthar le khi ai a zia khi ai dang tuk cang khi ai kha tluk i mi sifak te santlai lo te dang ai atu khi zoh khi zeiti ten dak khi an i thal len ti le mi nih an thluachuah kha an van rel thluahmah cang an van rel thluahmah cang cu hlan caan ah an rak zaw tuk men lai a ngor hna an rak ngor men lai Bawipa kuang a van zohkhenh rih bakin an van dam thluahmah. E, a ziah khi a dam tuk cang khi. A vun hong zong khi ai hawk tuk cang khi. A piangpai tuk cang khi. Tette an van khan thluahmah mi kha David na khaw va phan cang. David nih a van theih tik oh a zia. Pathian kuang hi mi a thattu tiah ka ruahmi. Ṭih a nung tuk tiah ka rak ruahmi hi a zia. Thluachuah petu pei rak si hi. Hawi dang nih cun thluachuah pei an rak i conak hi ti a van hngalh ṭhan tikah a ngol tak cangmi Pathian kuang kha a zuan hnawh ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zuan hnawh ṭhan i study ṭha tein a van tuah i thla a van cam i zei ruang dah a si hnga ti kha ai palhnak chung in Bawipa a fuhter cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. David nun uar a um tuknak cu ma cu dawh si cu. Thil pakhat ai palh sual tikah khin dawh Bawipa kha hmap te a puh colh lengmang cu. A van fuh colh lengmang i a siangpahrang puan kha ai phoih i lamang ṭhia puan kha tlangbawi puan kha i aih in Urim in Pathian kha a chawnh tawn cu. Pathian kha a chawnh tawn i a biak tawn i ral a doh lai zongah khan Bawipa ka dawi hna lai maw? Ka phan hna lai maw? Ka kut cungah na ka pe hna lai maw? Minung nih minung hawi biaruah te khin dawh heh ti bia ruah lengmang cu. Bawipa kha a chawnh lengmang, bia ruah lengmang. Hi tan zong a van i palh tikah aw kai palh ne rua ti le Bawipa mithmai a van kawl le Bible a van i lak i phungbia cauk Moses cauk vialte kha study a van tuah ṭhan tikah a van pemhmi le a van hmuhmi cu zeidah a si? Aw a zia Pathian kuang cu cawleng in zawnh rai a si ṭung lo. Levi hrin a simi hna Kohat mi hna nih pei an liang bak in an zawnh awk a si hi. Pathian kuang cu Enri thing in nan sakmi nan sermi si lai. A kam le a kam ah bing nan sih lai. Cu a bing ahcun Enri thing kha sui nan hut lai. A kuang vialte zong kha sui nan hut lai i Enri thing sui in hutmi in khan a bing ah nan sawh la le khatlei ah pakhat khatlei ah pakhat nan sawh la le Levi hrinsor a simi Kohat mi hna nih khan pa bak nih an liang bak in an zawnh lai ti cu. Cucu phung ah pekmi an si cu. Israel mi hna nih cun cawleng khan an zawnh khawh ko. Cawleng khan an phurh khawh ko. An i timhnak hmun ah khan an kalter khawh ko. Zeicaah tiah cun annih cu phung pekmi an si lo. Nawlbia pekmi an si lo. Amah ca ai kheimi an si lo. Amah ca ai kheimi an si lo caah annih cu anmah ruah ning in, anmah nih a ṭha an ti ning in an kalpi cutmat i an i timhnak hmun kha an phakpi khawh ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai khei cangmi hna, a Thiang Thlarau in a umpimi hna, a Thiang Thlarau in lam a hruaimi hna le ai kheimi hna cu anmah duh ning in kal kha Bawipa nih a sanh ti hna lo. Midang ruahnak le midang nih an timi ti luklak in kal a sanh ti hna lo. Annih cu ṭha tein zulhphung a pekmi hna an si. Nin nih hawi dang nih hin duh paoh in ningcang lo in li zong an chim lai, bia ṭhalo zong an chim ko lai. Hawi nih an tuahmi paoh an tuah ko lai. Hawi nih niruk ni ah rian an ṭuan, Pathian nih rian an ṭuan. Cuticun an tuah kha ti khan an tuah tiah ningcang lo in chaw le va laknak kong zongah a hlei a hluat in kannih zumtu hna nih cun kan tuah awk a si lomi thil kha zum lotu hna nih cun Pathian Thiang Thlarau a nei lomi nih cun an tuah lai i an kalpi cutmat lai i an tluang ko lai. A karh zong an karh tuk ko lai. A ser zong an i sersiam tuk ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu a simi hna Pathian Thiang Thlarau nih umpi cangmi hna Bawipa nih amah ca ai thlei cangmi hna cu hawi dang nih a thli tein thil an tuah lio ah khan nang nih kei zong nih a thli tein thil ka tuah ve na ti ah khan hawi dang an mual a pho lo ah nang cu na mual a pho colh cang lai. Zeicaah kannih cu Bawipa nih a kan venmi kan si. Hallelujah. Kanmah duh paoh in kan kal khawh lo nak hnga ding caah Bawipa nih vengtu kan chiahpiak peng. Hawi nih duh paoh in an chim i an zeihmanh a poi lo i an mual pho lo ah nang cu ningcang lo te thil na ti sual a si ahcun Bawipa nih an dawt tukmi na si caah an vennak caah khan na mual zong an photer ko lai. David cu Bawipa nih ai venmi, ai theimi, ai thimmi a si caah a daithlang sual le raldoh caan ah raldohnak ah kal duh loin innchung tangah a um caah mi nupi si ti a hngal ko na tein mi nupi a ihpi le ka thuh nawh la a ti le thuh nawh a tim len na tein Bawipa nih a pho cangmi cu minung nih thuh khawh si lo. Cucaah cun Pathian bak nih a pho le ka thuh nawh la a ti len zong a thup nawk kho ti lo le prophet hmang bak an rak sik cang. Thuh khawh si lo. Nin nih Bawipa nih nang cu an thlei mi si. Voi tampi online zong tette ka khan lengmang le nan theih men lai. Chaw le va laknak ah pawcawmnak ah family day care kan ti le kanmah ram ah cun rak lar tuk ngakchia zohkhenh piak. Ma cucu midang nih ka fa khan ka zohkhenh piak ve le a min in an zohkhenh i cozah ah income cu an laknak na tein a taktak ah ka fa kha an zohkhenh lo. Keimah nih ka thlah ka don ko hna. Sihmanhsehlaw cozah cun report an pek peng i ka zoh ka khenh ka thlah ka don an ti i income an i hmuhnak. Ma cu tein cun voikhat cu kha hi te hi an nepi cawknak tel ah ti le zali te khi hong ka ṭhen cu. A hau lo ka ti le duh lo le a ka ka zal ah a ka semh piak le phaisa cang cu an kan pek cang ahcun kan herh ve le ka hman ve ko cu. Ka hman ve le makhari bak khan ka fa zawt hram ai thok ko. Abisak. Zawt hram ai thok i a taksa he a tla kho bak lo. Zeitluk i si kan pek zongah a dam kho lo. Sizung ah hospital emergency in kan lut. Zan thum kan riak. Zan thum kan riah chungah hin second pakhat te zong a taksa tla kho lo. Si zeitluk i an pek an zohkhenh zongah a dam kho lo. Kan hnabei a dong tuk cang. Ka khup kai bil i ka fa ihkhun hram ah thla ka cam. Bawipa nih a ka chawnh. Bawipa nih a ka chimhmi cu makha thil na tuahmi kha ngol ka ti. Makha thil na tuahmi kha ngol. Ma cu a ka chimh bak cun Bawipa kai lawm tuk. Ka ngol bak ve la atu bak ah hin phone ka chawnh lai. Rak ka ngol piak ka ti lai i ka ngol bak lai. Ka fa damter bak ve. Lawi ka hal hna lai ka ti. Sizung um ko huam ti lo. An kan zohkhenh nain kan dam hlei lo. Cucaah cun atu bak khi na nawl ka ngai lai. Phone ka chawnh bak lai i ka ngol bak lai. Lawi ka hal hna lai, lawi duhnak lungthin, lawiter duhnak lungthin kan neihter khawh nakhnga an chungah rian ṭuan law. Kan lawi bak in ka fa hi dam bak ve seh. Simum khat zong ka pe la lo ka ti. Thla ka cam. Cu ahcun phone ka chawnh. Ah, ziah si lo cun Pathian a ṭih tuk ve mi si mah kha. Pathian duh tuk ve mi si caah ah ziah si lo cun kan ngol la ti le amah zong nih kha rian kha a ngol thai beh. A ngol thai beh. Cu bak ka cun lawi ka hal hna i an kan semh bak lo na tein ka nawl tuk hna caah khan an kan lawiter. An kan lawiter i inn kan phan i minute 45 chungah ka fa a taksat vialte a tla dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ri thok in cun zeitluk i COVID lio zong ah voi khat zong a zaw lo. Kan innchungkhar voi khat zong kan zaw lo. Cumpi tlangrai mi ngandam te hmanh khuati ai thlen caan i an zawt ah ka fa zeitik hmanh a zaw bal lo. Bawipa nih a kan huhphenh. Cucu zeicah dah a si? Kha khan thla ka cam lo caah maw Bawipa nih a ka leh lo. Thla ka cam ko. Pathian ka biak ko. Asinatein ka thlacamnak nih khan ka fa damter hlei lo. Zei nih dah a damter? Bawipa nih a duh lomi thil ngolter a ka fialmi ka ngol tikah Bawipa ka cungah ai lawm i ka thlacamnak kha Bawipa ca cohlan tlak si. Thlacam kan timi cu nangmah duhnak hlawhtlinter a si lo. Pathian duhnak hngalh i zuam a si. Cu Pathian duhnak cun na hngalh i Pathian duhnak tuah cu nai thim tikah a nawl na ngaih tikah Israel mi hna ka nawl nan ngaih a si ahcun Egypt mi hna cung i ka tluntermi phar zawtnak kha nan cungah ka tlunter lai lo ti. Kan damter hna lai ti. Ninnih zawtnak a tam u hi lenglei i a rami nakin kanmah chunglei in Bawipa nawl kan ngeih lonak chung a chuakmi zawtnak a tam deuh. Kan innchungkhar buaibainak hi lenglei i a rami nakin kanmah nih Bawipa nawl kan ngeih lonak ruangin innchungkhar a buainak a chuakmi tam deuh. Cucaah cun nihin ni ah Pathian biak kan timi le Pathian thangṭhat kan timi cu kanmah diriamhnak sawhsawh men a si lo. Ruahdamh men a si lo. Hawi nih cutin an ti cio le a phung a si ti sawhsawh a si lo. Pathian biaknak taktak nih cun luatnak a chuahter ding si. Hallelujah. Lawmhnak thluachuahnak a umter awk si. Cucaah cun nihin ni ah ka dawtmi hna, kan Pathian hi Pathian hna lak i Pathian a si. A ngan tuk. A thianghlim tukmi Pathian. Amah mithmai a kawl i amah a duhnak ai seh chihmi hna cu Bawipa nih an duhnak zong a tlinter ve hna. Ninnih kan ram nih zeicahdah Pathian ngengmang hi tluk i Pathian nung lian ai tlaihmi Pathian kan si natein kan nun ah zeihmanh Pathian a lenhngannak a ṭhawnnak pakhat hmanh hmuh awk le hngar awk in kan nun ah zeihmanh tete um lo. Pathian biak hi thawh sawh an tlang rian ṭuan thawh bantukin Na pawcawmnak rian ṭuan i thawh bantukin a phung men in rak ra sawh in kir sawh lengmang hlah. Na ei khawh lo zong a si zongah na nun an chun baktu an henh baktu a si zongah aw Bawipa na duhnak zeidah a si hnga? Bawipa hmai ah na nunnak bung law surrender tuah. A mithmai kawl law Bawipa nih cun rak ka naih law kan naih ve hna lai ti. Hallelujah. Nan lungtak tein nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ti. Bawipa rak kawl. Pathian biak kan timi cu mah diremnak sawh men a si lo. David kha voi hnih tiang dawh Pathian kuang zawhnak khan ai thawh cu. A voi khatnak i a tuah ning te khan dawh a voi hnihnak zong a lam ko cu. A lamnak ah khan khoika khan dah thluachuah a um? Rampi nih khoika khan dah thluachuahnak a hmuh? Pathian phung ning in a lam tikah Pathian phung ning in sa a thah i rai a thawi tikah khan a pekchanhnak kha Bawipa nih a cohlan. Raithawinak hi Pathian nih a duh tuk. Thangṭhatnak hi Pathian nih a duh tuk. Pekchanhnak hi Pathian nih a duh tuk. Sihmanhsehlaw amah duhnak zul ṭung loin kanmah duhning in Pathian biak sawhsawh ahcun zei ṭhawnnak hmanh a um lo. Luatnak a um lo. Cucaah cun a voi hnihnak ahcun Pathian bia ṭha tein a van rel i Bawipa duhnak a van hngalh tikah cun aw ka rak i palh dipdep ti. Kha kan rak i palh tuk. Israel mi hna, Levi mi hna i then u. Daithlang in Bawipa rian nan rak ṭuan ruangah. Aziah kha lio ah khan silo kanmah Levi mi nih kan zawt awk hei si cu. Cawleng aw na zawt awk si lo tiah nan rak ti ve lo kha ti khi dawh si cu. Pathian biatak nan rak dirpi lo, nan rak aupi lo. Nan ka ṭih caah ti khi dawh si cu. Nin nih Pathian biatak cu ralṭha tein dirpi ko. Nawlngaihnak an sinak ruang i an mithmai zoh sawhsawh men na kal ahcun an tluknak ah khan an in tlukpi lai. Cucaah cun atu cu kha kan rak palh diam cang le i then ṭhan hna u sih. I sersiam ṭhan hna u sih law Levi mi hna i thenh u. Nan liang bak in Pathian kuang nan zawnh cang lai ti. A chuahpi i Abinadab inn in eh silo Obededom inn in an chuahpi an liang bak in an zawnh tikah cun David nih a lamnak nih khan Bawipa a lawmhter cang. A raithawinak nih khan Bawipa a lawmhter cang. Cu tikah cun mipi an i lawm tuk i a heihhan vialte kha ai phoih dih cu. A siangpahrang puan vialte kha dah ai phoih dih cu. Sal hna lakah khan dawh, santlai lo tete timi hna, nu hna lakah khan dawh, anmah lakah khan anmah bantuk tluk khan ai chia le he tiah a tur le a lam cu. Ninne tampi nih Pathian kan biak ning hi cu kan taih kha hi kan i veng tuk le masire taih kha a um huaha lomi taih kha khi he kan i veng. Bawipa hmai ahcun zei taih kha hmanh kan nei lo cu. Kan sinak hi van i control awk in van i ven awk in zei taih kha hmanh kan nei lo. Kan sinak biapi mi nih zeiti an kan nehsawh lai an kan ti lai ti a biapi lo. Bawipa hmai cun a herh ahcun i bolh len ding si. Leidip lakin he kan sermi kan si cu. Cu tikah cun a siangpahrang puan bak kha ai phoih le Pathian biaknak thuam a simi tlangbawi thuam kha ai lak i puan hmang ṭhia biar keih bak in a lam ko. A lam Pathian kuang cu van zawh ni Jerusalem a luhpi. Cu ahcun mipi an i lawm tuk i David nih sa a van thahmi chung khan sazam kha zam khat cio in nu he pa he Pathian kuang zawnh i ai thawhmi paoh kha sazam zam khat cio he inn a lawiter hna. Cu tikah inn lawi la ai ngaih tuk. Amah zong cu inn ah a hung lawi le a nupi le a fa a innchungkhar kha thluachuah ka van pe hna lai a van ti bak ah khan kot ka hram in an nu nih van don le Zei ruaram lo bang kha sal hna lak le ruaram lo hna lakah khan anmah ve bantukin na biar na vai phoih i na thuam na vai phoih i zei ruaram lo bantukin na va lam ko dah ngai cu ti le a nehsawh. A lung chung te bakin a nehsawh ti. A lung chung in a nehsawh i a ka bak in a phuan i cu bak ah cun David nih a lehmi cu na pa innchungkhar hlaw in phong lakin a ka cawisangtu Pathian hmai ah pei ka lam cu ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian a hlorh lomi hna Pathian duhnak tu kha upatnak pe loin amah duhnak ṭhutdan fek a timtu hna le a vengtu hna tu kha pei na pa innchungkhar kha a ṭhumh hna le santlai lo te phong lakah tu ka khalhnak in Bawipa nih na pa ṭhutdan ah ka ṭhutter cu. Cu ṭhutdan sang i a ka hlorhtu a ka chiatu Pathian hmai ah pei ka lam cu ti. Hallelujah. Cu Pathian cu pei ka biak cu. Cu Pathian cu pei ka thangṭhat cu. Hallelujah. Bawipa ai lawm lo le cu ni thok in cun Michael David nupi cu a thih tiang fa a nei kho lo. A cing. Nihin ni ah Pathian mi hna doh kan ti. Bawipa nih ai cit hna i Thiang Thlarau nih ai mawngh hna i Thiang Thlarau nih a duh ning in a mawngh cuahmah hna i a zit cuahmah mi hna kha zomhtaihnak he nehsawhnak he santlai lo in na hmuh in na zomhtaih sual a si ahcun Thiang Thlarau zomhtaih a si kha philh hlah. Na lam khawh ve lo ruang le Pathian na thangṭhat khawh ve lo ruang tu ah khan Bawipa ka khamh lawmhnak kha rak ka pe ve law nangmah hi ka thazaang in an thangṭhat kho ve mi ka si khawh nak hnga ding caah le kan thangṭhatnak nih Bawipa nangmah an lawmhter ve khawh nak hnga ding caah rak ka bawm ti tu hi na thlacamnak siseh. Pathian bia kan timi cu Bawipa a letngannak langhter le Bawipa a sunparnak langhter le amah duhnak kawl si. Kanmah duhnak tlinter a si lo. Cu amah duhnak a kawlmi hna le amah duhnak a hlorh i amah Pathian a thangṭhattu hna cu Bawipa nih annih zong a thangṭhat ve hna. Hallelujah! Amah lei ah a ṭangmi hna, amah lei ai bekmi hna cu Bawipa nih a ṭanpi ve hna. A nawl a ngaimi hna cu Bawipa nih a umpi hna. An ral kha amah Bawipa nih a teipiak hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin na nunnak ah zeitel ṭemṭawntu Pathian hi nai biak sek ve len na tein nai thangṭhat sek ve len na tein thluachuah na co lo lengmang sual maw? Na hlawh a cham maw? Nai timhnak hmun tiang kalpi kho loin na tap ṭhan lengmang maw? Cu a si ahcun tuzan ah hin Bawipa ka nunnak ah zeidah phoihpiak na ka duhmi um? Ka nun nih kan lawmhter lonak zeidah um? Bawipa nangmah cu lungput a hmutu na si. Keimah nih keimah kong kai hngalhnak in na ka hngalhnak hi a thuk deuh. Cucaah cun rak ka dap dih cikcek law kan lawmhter lomi um a si ahcun rak ka hngalhter. Rak ka hngalhter law cu na duhnak cu ka hngalh tikah cu ka duhnak cu kaltak in nangmah duhnak tuahtu kha ai thim deuh thiammi ka si khawh nakhnga rak ka bawm ti hi tuzan ah thla kan cam na lai. Mi zei maw nan pum ah zawtnak um lai, fahnak um lai. Na innchungkhar caah, na pasal caah, na fa caah, na nupi caah, midang caah thlenter na tim hna le thla na cam lengmang le an i thlen ti lo ahcun anmah thlennak ding caah thla cam ti hlah. Nangmah nunnak ah thlen a herhmi um cang tinak si. Cucaah cun midang ca i thla na camnak kha ngol law Bawipa hi thil ka cungah a tlungmi le hi thil a cangmi hi Bawipa ka nun ah zeidah hngalhter na ka duh? Keimah nun ah hin zeidah thlenpiak na ka duhmi um? Kan lawmhter lonak zeidah um Bawipa rak ka hngalhter law. Cu na duh lonak cu kaltak in na duhmi tuahtu ai thimmi ka si khawh nakhnga Bawipa rak ka bawm tiah thla kan cam hna lai. Na thlacalnak na thlacamnak khup thal let cang. Cuti na leh i Bawipa duhnak na hngalh a si ahcun na taksa fahnak kha a dam colhmi zong um lai i dam rih loin na thinlung ah Bawipa nih damnak an pekmi um lai. Na thinlung ah damnak an pek lai, daihnak an pek lai i na piatana kha ai phisin colh lai lo natein piatana nih an nenh ti lai lo. Na caah phurrit ah stress ah cang ti lai lo. Nangmah tu nih na tei cang lai. Cucu teinak kan timi cu si. Hallelujah. Kan dihlak tein kan dir hna lai.